Apakah bentuk badan wanita yang montok itu seperti bentuk badan artis yang bernama Wika Salim? Hana kuturi lom nyoe. Jadi meunoe adanya. Ilong nyan hana muphom lôn. Hana muphom ilong bentuk wanita yang subur nyan hana muphom. Hana muphom secara jiôh that. Teuma geupeugah, ureueng inong nyang le aneuk geupeugah, ureueng inong keuieng lagèe empieng, lagèe ôn mè geupeugah. Gitar Itali lah. Kan? Keu montok ngon hana montok, le that nyang montok-montok, tapi leumo eu. Kan? Na cit hana montok, tapi na aneuk. Geupeugah salah saboh tanda ureueng inong nyang subur nyang le aneuk biet, nyang keuieng lagèe ôn mè. Nyan ureueng tuha peugah. Nyang beuet-beuet nyan payah tanyong bak dokto bagian anak ataupun bagian kandungan. Ha, kan? Lagèe si inong nyoe ilong, hana lôn eu Wika Salim, hana lôn turi. Peue teuma lagak that jih. Ha? Lagak, ha? Tapi ada lagak that nyang iet cungong ci. Sama mandum geutanyoe. Kan? Tapi nyan geuyue mita ureueng inong bagi tanyoe ureueng agam. Geutanyoe ureueng agam neupeugah lé Rasulullah, neuyue mita peurumoh geutanyoe nyang le bijéh aneuk. Sebab Rasulullah neumeubangga-bangga uroe kiamat ngon nabi-nabi nyang laén, umat Rasulullah le.